Cinco l'acqua del San Nuovo Siamo arrivati con questo scatto un po' E' un altro che c'è ancora E questo qui c'è Con un oro e un vino Possiamo avere i tuoi caffè adesso? Sì, no, no Sì, no, no Sì, no, no Sì, no, no Sì, sì Sì, sì, sì Sì, sì, sì Sì, sì Uno dei caffè nato, per favore Allora, molle? Per me Grazie Prego Se non è il problema Se no Questa che è Anvice è stata una Due le alimoni E poi la roma è che sta su Bella che sta su Ma quella che hai messo tu?